Selanjutnya dari kontingen dari Kediri Art Carnival. Bunganya seberangan. Konten apa gimana? Kediri aja lah tuh. Gaya anu paling gaya YouTube paling pasti K9 KDC Polres kok kamar Palpisan anjing K9 ngarep dhewe Royal Kingdom ini apa? Yo. Jeneng anjingnya. Hasil Royal jenenge channel. Hasil Royal. Oke, Hasil Royal adalah channel. Anjing pintar gitu.
komunitas reptil Kediri. Oke, korek singkatannya komunitas reptil Kediri. Jadi itu sana korek i. Reptil di Buri-buri ya paling ngomong. Itu jaranan reptil. reptil ki jaranan. Reptil adalah jaranan ngono ya. Sejak 2007. Oke. Korek jazz. Mas, udah gitu Mas. Oh. Oke. Iya tak gitu. Banter. Lempem. Komunitas reptil 2007 ini kita. Reptil 2007. Ini loh komunitas reptil gitu. Kayak buri kan reptil. Asli kok Bali tau Wib? Kata ya. Leak ya. Wah, burine nang nggawa ulah. Iki lho. Apa, Mbak? Lavender. Oh, lihat tuh sini. Selamat melanjutkan perjalanan. Reptil lagi ngawur. Reptil 2026 boy. 2026. Sepasang reptil. Sepasang reptil 2027. Dari BPP KAD Kota Kediri. Lah iki nyoteng iki. Cantik sekali. Kembang. Komunitas hewan, oke. Al-Amin Edukasi Nasional.
Bapeda Kota Kediri. Maaf, konten dari Bapeda Kota Kediri. Selanjutnya ada dari BPPKAD Kota Kediri. Selanjutnya dari DPMPTSP apa jane gitu ya. DPMPTSP. Aduh. Masih nama Sanju. Sanju. Ya nek diwiral bunga panggung kadang anu disaweran iki. Masih nama Sanju oi. Kata-kata ning kono, kata-kata. Dari Sekretariat DPRD Kota Kediri. Ayo aku kira kenal.
dari Sekretariat DPRD Kota Kediri. Orang joget, ya main melaku gitu. Yo kok teh anu sumur dur kan rata-rata performen di kono. Gila jaranan. Mate full softline kabeh mripate. Full softline kabeh iki. Nek putih ketok putih. Ada dari marching band SMPN Kota marching band SMPN 1 Kota Kediri, ya Allah. Di ulang tahun yang ke-1147 ini kita semarakkan Kota Kediri Mama bersama Sekretariat DPRD Kota Kediri. Wah, ada beda gitu. Karena wet-wetan kan. Roto aja lo kameranya kan apik. Hari ulang tahun berusia yang ke-1147 Kota Kediri semakin pasang berdiri kini masih bersama mewujudkan mimpi sebelah bangsa maju saudaranya dalam pembangunan aman damai dalam keberagaman. Ya, ya. Lah adalah. Dari BKP SDM bajak laut. Ini kontingen bajak laut loh nih. Kostumnya bajak laut. Apa AS Jaya iki mau?
Ya, Paratel. Cabang Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Timur wilayah Kediri. Baik. Ini kontingen dari Dinas Pendidikan wilayah Kediri.
Dari kecamatan kota. Soalnya dari Karang Taruna Kota Kediri. Karang Taruna. Ekspor dari Karang Taruna. Konsumen
persembahan kontingen Kecamatan Mojoroto bersinergi dengan pemerintahan Kecamatan Mojoroto dan juga seluruh kelurahan dari Kecamatan Mojoroto dan juga kader dari gudang-gudang PKK kita. Fashion show. Baik para hadirin, izinkan kami untuk melanjutkan perjalanan kita pada malam hari ini. Perjalanan panjang menuju garis finish tentunya. Oke, dalam kontingen Kecamatan Mojoroto ini juga diikuti oleh delegasi Bajunya pun jalan. Dari mana aja Kak, bisa disebutkan yang pertama? Thailand. Kita kalau boleh ke Thailand nih. Ada dari Thailand. Saya ke Jepang. Luar biasa. Arigatou gozaimasu. Juga bersama Kecamatan Mojoroto. Lalu Bojone ada Jepang, oh, delegasi dari Oh, itu Jepang. Sing wedok Jepang. Afghanistan. Afghanistan. Melu rene. Luar biasa sekali dengan balutan, busana. Oke.
kaget.